أورد رحمه الله حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني أعطيته، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. ومعنى آذنته أعلمته بأني محارب له، وقوله استعاذني روي بالباء وروي بالنون. هذا الحديث يعرف بحديث الولي، لأن الله سبحانه وتعالى ذكر فيه صفة أولياء الله، وأخبر أن أولياءه سبحانه وتعالى على درجتين. الدرجة الأولى هي العناية بالفرائض وتجنب المحرمات، فمن كان محافظا على فرائض الإسلام متجنبا للمحرمات والآثام فهو من أولياء الله سبحانه وتعالى. والدرجة الثانية وهي أعلى منها وأرفع، وهي أن يكون إضافة إلى حفاظه على الفرائض وبعد عن محرمات معتنيا بالنوافل ومتقربا إلى الله بالنوافل، فإن الحديث قال فيه: وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. وقوله في الحديث: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، هذه الدرجة الأولى، وهي حفظ الفرائض والمحافظة عليها والعناية بها وتجنب المحرمات، لأن الله افترض علينا أن نتجنب الحرام. ثم أعلى منها ما جاء في قوله: وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. ثم ذكر سبحانه في هذا الحديث القدسي الآثار المترتبة على حب الله سبحانه وتعالى لعبده، قال: فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني أعطيته، ولئن استعاذني لأعيذنه. ففيه أن الله يؤيده في سمعه وبصره ويده ورجله، ويجيب دعوته ويعيذه إذا التجأ إلى الله سبحانه وتعالى مستعيذا به. Kemudian Al-Imam Nawawi rahimahullah membawakan hadis yang pertama dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah ta'ala qala," sungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Man adali waliyan faqad adzantuhu bil harb." Barang siapa yang memusuhi waliku, maka aku telah mengumumkan untuk memeranginya. Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma tarattu alaihi. Dan tidaklah hambaku mendekatkan dirinya kepadaku dengan sesuatu yang lebih aku cintai daripada perkara-perkara yang aku wajibkan kepadanya. Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Dan senantiasa hambaku mendekatkan dirinya kepadaku dengan perkara-perkara yang sunnah, yang nawafil, yang nafilah, sampai aku pun mencintainya. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Dan jika aku telah mencintainya, maka aku akan menjadi pendengarannya yang dia mendengarkan dengan pendengaran tersebut. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi. Dan aku akan menjadi penglihatannya yang dia melihat dengan penglihatan tersebut. Wa yadahu allati yabtishu biha. Dan aku akan menjadi tangannya yang dengan tangannya dia memukulkan dengan tangan tersebut. Wa rijlahu allati yamshi biha. Dan aku akan menjadi kakinya yang dia berjalan dengan kaki tersebut. Wa in sa'alani a'taituhu. Jika dia minta kepadaku, maka aku akan kabulkan permintaannya. Wala in ista'adzani. Dan jika dia berlindung kepadaku, la'u'idhannahu, maka aku akan melindunginya. Hadis ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Para pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, hadis ini merupakan hadis yang dikenal dengan hadis Al-Wali. Kenapa? Karena dalam hadis ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang sifat seorang wali. Allah menyebutkan bahwasanya dalam hadis ini ada dua derajat wali. Derajat pertama yaitu seorang yang dia mendekatkan dirinya kepada Allah dengan perkara-perkara yang wajib, dengan faraid yang Allah wajibkan kepada dia. Dan dia menjauhkan dirinya dari perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang kondisinya seperti ini, dia senantiasa melaksanakan perkara-perkara yang wajib dan menjauhkan dirinya dari perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka dia termasuk dari wali-wali Allah Subhanahu wa taala.
Adapun derajat yang kedua, dan ini derajat yang lebih tinggi, yaitu selain dia melaksanakan perkara-perkara yang wajib, dia juga mengerjakan perkara-perkara yang sunnah, perkara-perkara yang nafilah. Ditambah, dia tidak hanya mencukupkan dirinya dengan perkara-perkara yang wajib, bahkan dia menambah dengan melakukan perkara-perkara yang sunnah. Dan ini merupakan derajat yang lebih tinggi daripada wali yang pertama. Ini derajat wali yang lebih tinggi. Oleh karenanya dalam hadis ini tatkala Allah Subhanahu wa taala berfirman ya bahwasanya wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaratu alaihi, dan hambaku senantiasa mendekatkan dirinya kepadaku dengan suatu perkara yang ya aku tidak ada yang perkara yang lebih aku cintai dari perkara-perkara yang aku wajibkan kepadanya. Ini merupakan derajat wali yang pertama, yaitu seorang mendekatkan dirinya kepada Allah dengan perkara-perkara yang diwajibkan oleh Allah kepadanya. Kemudian derajat kedua yang lebih tinggi yang diisyaratkan oleh firman Allah dalam firman-Nya, "Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah." Dan senantiasa hambaku mendekatkan dirinya kepadaku dengan perkara-perkara yang sunnah sehingga akhirnya aku pun mencintainya. Setelah itu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang ya manfaat atau faedah dari seorang yang mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala hingga Allah mencintainya. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Fa idza ahbabtuhu," dan jika aku mencintainya, maka aku akan menjadi pendengarannya yang dia mendengarkan dengan pendengaran tersebut. Yaitu Allah Subhanahu wa taala akan beri taufik kepadanya, Allah akan berikan petunjuk kepadanya dan Allah akan menguatkannya. Ya, Allah Subhanahu wa taala akan menguatkan dalam pendengarannya dengan dalam penglihatannya ya. Oleh karenanya Allah Subhanahu wa taala menyebutkan juga di antara manfaat tatkala seorang dicintai oleh Allah, wa in sa'alani a'taituhu, yaitu bahwasanya Allah akan mengabulkan doanya. Karena Allah mengatakan jika dia meminta kepadaku, aku akan mengabulkannya. Dan jika dia berlindung kepadaku, maka aku akan melindunginya.